Me nascondete. Eccolo, vedi che te lo sei perso. Dai. Bravo! A due, dai! Dai!